PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 8 Surabaya, Jawa Timur menghadirkan program Promo Merdeka yang secara khusus disediakan untuk masyarakat agar membeli tiket dengan harga khusus. Adapun promo tiket tersebut dapat dibeli dengan harga lebih murah, yaitu kelas eksekutif bisa didapatkan dengan tarif Rp170.000, kelas bisnis Rp77.000, dan ekonomi Rp17.000 untuk rute perjalanan tertentu. Manajer Humas PT KAI Daob 8 Surabaya Lukman Arif pada Sabtu 6 Agustus mengatakan pemesanan tiket promo Merdeka ini dapat dilakukan mulai 7 Agustus hingga 17 Agustus 2022. Tiket tersebut untuk keberangkatan kereta api tanggal 8 hingga 11 Agustus dan 15 hingga 17 Agustus 2022. Promo tersebut hanya berlaku untuk pembelian melalui aplikasi KAI Akses. Di Daob 8 Surabaya, relasi KA yang mengikuti program Promo Merdeka diantaranya adalah dari Surabaya ke arah Jakarta, pulang pergi Surabaya-Bandung, Malang-Jakarta, dan juga Malang-Purwokerto PP. Tarif Promo Merdeka ini untuk kereta eksekutif kami sebesar Rp170.000, bisnis hanya dengan Rp77.000, dan juga ekonomi tarifnya Rp17.000 untuk kereta api tertentu. Promo tersebut juga berlaku bagi relasi kereta api di Daob 8 Surabaya tujuan Surabaya-Jember dan sebaliknya. Promo Merdeka tersebut sengaja dihadirkan untuk memberikan apresiasi kepada masyarakat melalui tiket murah di momen HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 tahun sesuai tema yang diusung, yaitu pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat, dan promo ini dihadirkan agar mobilitas serta perekonomian masyarakat dapat kembali membaik dengan tetap menerapkan protokol kesehatan sesuai yang ditetapkan pemerintah. Dari Kota Malang, Jawa Timur, Syaiful Afandi, Kantor Berita Antara, mewartakan.